Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ini ada Putri Sultan, guys. Rombongan Sekep. Terus ada Persiapan Piala Presiden. Banyu Biru. Mas Doni. Ini Moncong JR. JR. Buh, Moncong JR. Nongsa. Nongsa. Ini juga ada moncong yang besar, guys. Moncong putih. Kak Sugin. Tako' ta' mèlo ngala' kadâ'. Apaan, Don? Telor, Don. Apa ya? Nèser kana Kak Sugi. Ma' keburu, Kak, ghântèyan, Kak Sugi. Elek, iyâ, elek. Kakep, Don. Ambu la, Don. Kakep, Don. Ambu. Belum dua. Orèng nyokonè na' ta' karo mandelik. Masih ya. Beda, belum dua, belum tello'. Buka kabhi, kok. Mas. Bânnè, karena lè, anu, lè, hidup gitu, dah. Pak. Lah, ini kita reg sih, Kak. Aduh, Pak Kepeng. Aduh. Itu traktor. Tepung. Tarik, tarik. Nyaman. Comon, guys. Ada kakang, Bang.